serbska kultura, a potom domovina, môj zastup do domoviny. My sme teda že s 10 letami prvný raz byli s dzieciacym pokazom, to by jenož také klapa, takie małe klapa. Čiže obraz nucka było od nas, a z tym byliśmy członowie domowiny, z 10 letami że, po takim 3 letniku, 4, 5 letniku, a w domowie nas potem starała o to, że my mamy, żeśmy mogli ništo jeść, ništo pić, w obie dostali, a żeśmy my z juny won przyszli z Budyszina. One są tam organizowali, że my jedną serbską kermuszu dożywimy. Ja was sobie radwoju. To by moja prenia serbska wieska, tam som ja też słyszała, że każdy tam serbscy reči. A też ta słowa, tam som ja wiedziała, że wszystko niemscy rečała z nimi, ale ja som tam kołbasu, a tykans, takie wiece, które som ja dostała preni raz zase w Kiedzi. Da som ja vyšla dnevnom serbsku na okno, tykans. Od všetkých možných formov. A tež potom tú kobasu, to som ja tež na okno. To byš